Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaj. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayka wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 17 julio killamanta. Lucas p'anqapi hatun yupaynintaj kashan 4, huch'uy yupaynintaj kashan 18. Tukuyta kamachej Diospaj Espiritun noqapi kashan, imaraykuchus pay ajllawan sumaj willayta wajchakunaman willanaypaj, chanta kachamuwan presokunaman kacharichisqa kanankuta willanaypaj, ñawsakunata qhawarichinaypaj, chanta ñak'arichisqa kajkunata qhespichinaypaj. Jesucristoqa nerqa, noqapi kashan Espíritu Santoqa. Noqa jamuni, apamushani sumaj willayta tukuy pichus kashanku kay pachapi presokunapaj, ñak'arisqa kashanku chaykunapaj, onqosqas kashanku chaykunapaj, tukuypaj apamushani salvacionta paykunapis jap'inankupaj. Notapitaj nishan, pay jamurqa sumaj Diospaj munayninpi, mana p'altanapajchu, nitaj juzganapajchu, astawanpis jampinapaj tukuy débil caracterniyoj kajkunata, mana sumaj caracterniyoj kajkunata salvanapaj, qharista chantapis warmista supay atiymanta. Jesucristoqa munakun anchata tukuy runasta. Payqa jampita apamun noqanchispaj, caracterninchispaj. Mana sumajchu kashan caracterninchisqa, chayraykutaj pay salvacionta apamun tukuy noqanchispaj. Pay yanapayta munasunki. Imanankita qan? Jesucristomanchu k'askakunki, qhepakunkichu? Qan decidikunayki tiyan. Orakusunchis. Munasqa tatay, qan kashanki janaj pachapi. Chaymanta wawaykita kachamurqanki salvananpaj tukuy runaskunata. Chantapis munakuyki ancha sumaj noqaykupaj. Yanapawayku tatay. Espíritu Santuykita kachamuy tatay. Noqaykupi llank'ananpaj, caracterninchejta sumajta poqochinanpaj. Salvawayku tatay. Qanllapi kashan atiyniyqa. Bendicionta mañakuyki, chantapis santos angelesniykita kachamuy jark'akunanpaj tukuy wawasniykita tatay. Kaykunasta mañakuyki Jesucristo k'acha sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.